Ganz oft héiert ee Bierger kloen, datt se mussen hei zu Lëtzebuerg op Steierscholden, en dehors vum Fall vun Délai de paiement, 0,6 Prozent Zënsen de Mount bezuelen. Dat sinn 7,2 Prozent d'Joer. Et muss een dat a Relatioun setze mat den Intérêts légaux, déi den normale Mënsch kritt, wann en e Prozess ustrengt géint een, deen em Sue schëlleg ass, Loyer, e Prêt, Gott weess wat, dee kritt 2,25 Prozent. Och an Däitschland waren esou héich Verzugszënse virgesinn, an zwar 0,5 Prozent de Mount, 6 Prozent d'Joer. An do huet e Contribuabel de Bundesfinanzhof befaasst, wat interessant ass, well mer jo och hei zu Lëtzebuerg, dat ass jo eent vun eise rare preisesche Gesetzer, déi mer hunn, d'Abgabenordnung, wou ee wierklech da kann Parallelen zéien. An do huet de Bundesfinanzhof geurteelt, déi Zënse verstoßen wegen der anhaltenden Niedrigzinsphase gegen den allgemeinen Gleichheitssatz. Für die Höhe des Zinssatzes fehlt es der Entscheidung zufolge an einer Begründung. An de Bundesfinanzhof huet dorops hin decidéiert, deem Kläger, deen déi doten Zënsen hätt misste bezuelen, Recht ze ginn und setzte die Vollziehung des Zinsbescheides in vollem Umfang aus. Lo meng Fro un de Finanzminister, Wier et net och zu Lëtzebuerg normal, datt mer géifen d'Verzuchszënsen op Steieren deem upassen, wat den normale Bierger kritt fir als Intérêts légaux? An ass et normal, datt mer esou eng Wucherzënse vu Staatswege froen op Steierscholden par rapport zu dem normalen Zënssaz, deen um Maart gefrot gëtt? An dat virun allem och, wa mer bedenken, datt jo d'Steiertabell net inflatiounsugepasst ass, dat heescht de Steierbierger huet u sech absolut ëmmer nëmmen d'Noseeën. An do géif ech et normal fannen, an dat ass dann meng ofschléissend Fro, datt Dir géift den Intérêt légaux-Zënssaz d'office applizéieren op all Scholde vum Bierger par rapport zum Stat. Deen Arrêt vum Bundesfinanzhof ass relativ rezent a mir hunn deen a mir sinn amgaangen deen ze analyséieren, fir ze kucken, ob et Sënn géing maachen, sech dovunner ze inspiréieren. Méi kann ech haut zu deem Arrêt net soen. Ech géing awer gären ënnersträichen, wat d'reell Situatioun zu Lëtzebuerg ass. Jo, zu Lëtzebuerg ass den Zënssaz 0,6 Prozent pro Mount, dat si 7,2 Prozent d'Joer. Firwat ass deen Zënssaz esou héich? Mä do gëtt et zwee Grënn. Deen éischten ass, dass mer gären hätten, dass d'Leit sollen déi Steiere bezuelen, déi se geschëlt sinn. A wann ee méi en héije Saz huet vu Retarden, dann encouragéiert dat natierlech de Steierzueler, fir séier ze bezuelen. Deen zweeten ass à l'origine, dass wann ee weess, dass een esou vill muss bezuelen als Intérêt de retard, een och vläicht eng Deklaratioun mécht, déi an der Rei ass, esou dass een iwwerhaapt keng Steieren nozebezuelen huet. Mee wat elo, mengen ech, dat Allerwichtegst ass, ass d'Pratique. An do si mir zu Lëtzebuerg immens gentil, géing ech soen, magnanime, well an der Pratique ka jiddweree froen, fir en Délai de paiement ze kréien. An de Délai de paiement zu Lëtzebuerg ass, wann een zwëschent null a véier Méint freet, da bezilt een iwwerhaapt keen Intérêt de retard. Zwëschent 5 an 12 Méint bezilt een dann en Intérêt de retard vun 0,1 Prozent. Zwëschent engem an 3 Joer bezilt een 0,2 Prozent. 0,2 Prozent héich gerechent mol 12 gëtt 2,4 Prozent. Do si mer an där Period bis 3 Joer nach ënnert dem Intérêt légal. An et ass nëmme wann een en seng Schold no 3 Joer wëllt zeréckbezuelen, wat wou der awer wahrscheinlech all d'accord wäert sinn, dass dat extrem laang ass, dass nëmmen dann, wou deen Taux vun 0,6 spillt. Ech kréie vun der Steierverwaltung bestätegt, dass mer déi Demande vun Délais de paiement extrem positiv beurteelen, dass den Accès do ganz generell ass. An dofir mengen ech, dass déi richteg Problematik zu Lëtzebuerg net déi ass vun deem Taux, dee vläicht ganz héich ass, mee dass mer an der Pratique en fait vill méi generéis sinn.